Waduh, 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 waduh. Wah, truknya nyangkut. Waduh, eskavatornya nyangkut di truk. Nah, ini nih truknya udah datang, teman-teman. Ini nanti truknya buat ngangkut pasir nih, teman-teman nih. Pasirnya merah-merah banget ya, teman-teman ya. Ya, jadi nanti nih pasirnya kita angkut nih. Kita serok pakai eskavator. Nih, ini truknya lagi parkir dulu nih. Ya, maju lagi. Mundur, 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 mundur. Mundur, mundur, awas, mundur dulu, mundur. Mundur. Nah, maju, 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 maju dulu, maju, kiri, kiri, maju kiri, wih, maju, maju, maju. Disuruh maju ya. Malah mundur lagi dia, mundur. Mundur mau kemana itu? Maju, itu maju, lega banget itu, maju dulu. Si abang ini ya malah mundur terus, nggak ngikutin tukang parkir nih abang nih. Mau kemana itu bang? Waduh, loh, baru datang bang, mau pergi lagi bang. Mundur, mundur ini, mundur. Oh, abangnya lebih pintar dari gua ternyata. Ya, saya mah tukang parkir. Ini abangnya emang benar-benar supir ini. Ya terus bang, terus mundur bang, as bang, maju, mundur. Nah, terus, mundur. Nah, terus bang, terus. Udahan. Maju lagi, maju, mundur bang. Mundur bang, terus. Ya, mundur, terus bang, mundur. Tuh, hop. Nah, mau kemana lagi tuh? Wih, mundur. Terus. Hop. Nah, udah belum nih? Oh, maju lagi dia. Maju, terus, mundur. Terus. Hop, ini mau kemana ini ya? Parkir, waduh, parkirnya. Maju, mundur. Kagak denger nih abangnya nih. Itu kaca mobilnya itu diturunin dulu tuh, dibuka tuh biar denger tuh. Ya itu kan supirnya nggak denger, teman-teman. Supirnya kagak denger. Ya, maju. Iya, awas, kena lubang bang. Mundur. Iya, iya, cukup, belok kanan. Iya, mundur dikit lagi. Nah, kayaknya udah cukup tuh. Hop. Iya. Nah, ini udah pas nih, teman-teman nih. Nah, sekarang kita hidupin eskavatornya nih. Ya, habis ini kita hidupin eskavatornya. Nah, tuh kan udah jalan ya. Ya, kita mulai nih eskavatornya. Nanti kalau udah hidup nih, kalau udah jalan. Nah, ini kita mulai nih. Keruk nih pasirnya nih, kita ambil pasirnya. Malah muter-muter. Mau mana nih ya, teman-teman? Mau mana nih eskavator nih? Nah, ini ambil nih. Nah, kita keruk nih. Wah, dapat juga nih. Iya, awas bang, awas. Iya. Masuk, teman-teman. Ambil lagi. Awas. Aduh, kruk. Abut. Berat banget ini, berat. Waduh. Bang, kebanyakan bang. Mundur bang, mundur. Ya, gak kuat, teman-teman. Bisa, teman-teman. Wah, dapat banyak banget, teman-teman. Wow. Iya, teman-teman, keren juga ya, dapat banyak. Wah, masukin. Awas, maju. Ya, buka. Masuk. Terus, ayo ambil lagi, ambil. Mana lagi? Ambil. Iya. Ayo, yang banyak. Tarik. Maju malah. Ya, dikit doang itu. Penuh, setengah doang itu.
awas kena. Iya, mundur. Geruk lagi. Dapat banyak ya teman-teman ya. Dapat banyak banget teman-teman. Buset, waduh, udah. Ini udah jago nih teman-teman ini. Waduh, supir eskavatornya ini udah jago ternyata teman-teman. Geruk lagi. Iya, geruk. Iya, wah udah jago ini. Wah teman-teman, bisa apa enggak nih supir eskavator? Waduh. Wah, truknya nyangkut. Waduh, eskavatornya nyangkut di truk. Waduh. Iya, wah berhasil lolos juga. Hati-hati Pak supir. Waduh, wah supirnya langsung berhenti. Wah, langsung pindah ke truk nih. Truknya udah jalan, udah penuh. Waduh, wis keren. Hati-hati. Terus, wah supirnya udah jago semua di sini. Selesai teman-teman, sudah penuh pasirnya, tinggal dibawa, dikirim siapa nih yang mau bikin rumah nih, pas ada pasir nih ya.